Raan ben riw. Mi bɛ yɛn wanɛ mɔ la na ciöl wec dan bä raan thi̱n kɛn jaar mɔni kɛn jaar ruac Kuɔth ɔni kɛn jaar wec yɛn jiɛn mɔni tekɛ thi̱n. Bɛ kɛ wec cɔal i̱ Galilee a wec kɛɛl kä Jerusalem kiɛ dee wee suburb kiɛ territory. Bi ja̱a̱k a cɔl inɛ kuɛ ja̱a̱k kɛ ti diaal. Kuɛ ja̱a̱k a la̱a̱k Kuɔth ŋäc kɛ kɛɛl ni kɛ ciöl na. Cu ruac thuk nɛɛni tɔ̱. Kuɛ ja̱a̱k a ruac thuk nɛɛni a thil a la̱a̱k. Yɛn kɔ Puɔl a ɣöö ɛn mɛn Puɔl a kä Korinth kä Rom cuɛ wä dɔk cä ruac thuk na kiɛ ja̱a̱k na kä thil den thok rɛl na. A wa cɛ mi ni wä ni ja̱a̱k ɛ lam ɛ lam kɛ ja̱a̱k ɛ lam kɛ nɛn ɔ ruac ɛ mi wä ji̱ ram mɔ pua̱ny bä ruac ɛ lam kɛ. Kuɛ kɔ ni thuk diaal. Wëë ji̱n wi̱i̱ di̱t ruac ji̱ la thok ni. Ji̱n an thɔɔk thok da̱ŋ ni riɛk bä ruac kɛ jɛn gua̱a̱ cuɛ yɛn ji̱ Galili. Ŋuɔ bi kum Yecu ɛmɛ ca naŋ ŋɛ̈r luɔc jɔk. Ɛŋu mi cɛ ŋu dee jɛn yal guic ɛ guic na kuc guic ŋu dee ca puɔ̱ny ni ɛmɛ ni riɛk ruac kua̱r. Ɛ Yecu ɛmɛ ca naŋ nhial i̱ ɛmɛ bɛ duc jɔk cɛ kɛ wä ni nhial in cia nhial. Yɛn ben bɛ mi Yecu cɛ wä ni. Wä ji̱ mi wä ben wa banɛ ni kɔn ni diaal. Tɛn kɔn tɛn ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ bi jek ɛ TikTok. Mi ram wee jek Yecu bä wa bi kärä kɔn jek ni kɔn ti ni kɛ ni kɛ kɛ yɛ wä ni diaal ni. Kɛ wee yɛn kɔn jɔk wiak kɛ kɛn kɛn jaak ni wä na ji̱ ni mɛ ca naŋ nhial kɛ wä cɛ wi̱i̱ wä cuɛ. Ɛn guɛc kɛ yɛn jɛ mɔ gua̱dɛ yɛn ben wä kɛ cak ben wä dɔ̱r mɛn in tɔ̱ mɛn kɛn. Guɛc ni tuur ni tɔ̱ wala wä kuɔt wä ni kɔn mɛn kɛn mɛn nhiam. Ni wä kɛn wä ni nhiam ni ram. Jɛn kap ɛ kap rɔɔd nhiam jaak kɛ naan tɔ̱ni. Wi̱di̱n wä raan jɛ pɛr rɔɔd kɛ kap rɔɔd thilɛ kɔk kä thilɛ wun. Wä dɔ̱ŋ rɛwdɛ. Kɛ wi̱diɛn ni jɛ lɔ cɛ kä thok wä nhial na na wä thok dɔl piny. Ɛŋu mi dee lat bi wanɛ gal? Ɛŋu mi dee lat? Ku la bi wanɛ ku la bi guay jɛ bi ɛŋu mi dee lat? Dee ran kɔ kɛ ni kɛ dee ran ŋiɛ kɛ dee ran lɛ mi ti thin. Dee ga̱a̱c ni ji̱n. Dee ga̱a̱c ni ji̱n. Dee ga̱a̱c ni ji̱n. Dee lɔc tɛth. Dee ga̱a̱c ni ji̱n. Kɔm mi kɔm ni ci dee mi wi̱i̱ kɛ lɔc tɛth ri la. Ɛ tha̱a̱ŋ nɛn tɔ. Dee ga̱a̱c. Ɛ tha̱a̱ŋ nɛn tɔ tɛ go̱rɔ tɛ, okay. Dee wi̱i̱ ɛŋu ba̱ny ni piny. Diɛw ɛ dee lɔc ran tɛ ɛ ŋa̱t kɔn ji̱ dee ran ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛ kɔmɛ yɛ tuɔɔk kɛ ɣöö kɛn jaak jɛn ku Yecu cuɛ ta̱a̱ ni gua̱a̱k kɛ ben kɛ kɔn kɛ ni ji̱. Kɛ ɣöö kɛn kɛn wëë ji̱ wi̱c yɛn kɔak lɔŋ ŋuɔ̱n ni nɛy kumɛ rɔ. Wër kä thur mɛ diɔ̱ɔ̱k yɛ. Ɛ kɛn jaak ɛ rɛw ɛ kɔn pay kɔn ruac thi̱n. Yɛn wun ɛ kɛn dee ben na nyuur ben. Ran dee ni nyuur ɛ tɔ̱ɔ̱c ɛ cɛ waŋ kɛ lɛ lɛ cɛ ku thia̱k kɛ wi̱c ji̱th ɛ bak. Ku kɛn dee ŋu guic yɛn ɛ wi̱c cɛ ku thok wä. Ben ku ben cɛ cɛ kɛ lɔk cɛ ben ku ji̱th ku wee ben ku ben ɛ kuaar. Wɛl diaal nɛ thil ɣöö ti̱i̱ kä Africa kiɛ thil ɣöö ti̱i̱ kä America wala ɛn wɛl bɛ lon wi̱i̱ ji̱ ram bɛ lon dɛɛr. Jɛ mɛ cäŋ dɛɛr nɛ diaal. Jaak bä na ɣöö ji̱ bɛ nɛ kuɔ̱ny. Bee kɛ wee nhial kut kut kɔth kɛ ɣöö ji̱ riɛn a thuk mi jiɛn kɛ ti diaal thuk cɛ li̱w cɛ rɔ jiɛn. Cɛ ta̱a̱ la gua̱n kɛ thɔk cikɛ na ku kɛ jiök yɛn wiaa wi̱c. Kɛ cua̱c kɛ thɔk lɔc kɛ ta̱a̱ thur mi jɔk. Cɛ ku wä ni rɛy gua̱a̱r bä ram gua̱a̱r cɛ ku thi̱i̱k kɛ kuɔth gua̱a̱r ram na bä rɛw bä ram dee rɛy dee. Cɛ ku rɛy. Cɛ gua̱a̱r jɛ lɔ ji̱ rɛy wä nhial wä ŋuɔt jɔ̱ɔ̱n ni diɛ tɛn. Dap ni dan cɔal i̱ ji̱ kɛ wan cɔl ka̱n a bɛ ben bä rɛy cɔal i̱ ji̱ kɛ tuuk. Ji̱ kɛ wan kiɛ ji̱ kɛ tuuk. Mi ciɛ nɛn a wal ɛ ben ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ cɛ ben kɛ jɛ ɛ ji̱ kɛ tuuk. Ɛ ben bɛ wi̱i̱ jɔk jɛ cɛn kɛ kɛ. Ba luny ŋuan ruac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn wä ci nhial Mak ci wä bakɛl. Ba naŋ nhiam bɛ wä ma ŋuan wä jɛ rɛw ca naŋ nhiam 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 ja̱a̱n. Luk bä mi cɛ kɛ naŋ raar ba naŋ nhiam. Ɛmɛn ni nhiam. Dee nhiam ni ba wä lɛl mɛn. Ɛŋot ɛ ka̱n ji̱th ni daw cɛ lak lɛ kɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛ mɛ cɛ lak lɛ wä wä cɛ kuäär cɛ ni cɛ raan ni cɛ kɛ bar. Bee ni ɛ kua̱r dee nhiam wa ɛ ŋuɔ̱t kä ni bi ji̱ ri luc jɔk jɛ. kam. Ɛn gua̱a̱th wä dee nhial gök. Wä dee nhial gök. Gök. Cɛ wee thil raan ni cɛ lɛ ga̱a̱n bä ben rɛy kua̱r. Bi bä kɛ buɔ̱m. Kä riaw buɔ̱m. Kä cua jɔk ya ni ci rɔ̱diɛn buɔ̱m nhiam kä pal kɛnɛ. Ca la bɔl i̱ dee ciök kuɔn kɛ wɛl kɛ ɣöö mëë ci rɔ nhial ca jiök nyuur ku cueecdä kɛ Kuoth. Ɛmɛn ci tɛɛr kɛ ca kɛ ma piny kɛ wi̱i̱. Ok, tëëkɛ puɔ̱ny banɛ wi̱i̱ gua̱a̱m ni. Ɛŋu mi wä ji̱th jɛ nhial kɛ kui̱dan kɔn i̱ ku luɔth i̱ tɛm go̱rɛ banɛ kɛ ruac. Ɛŋu mi wä jɛ ji̱th nhial kä gua̱n kiɛ ɛŋu mi luɔth kɛ kui̱dan? Wä cɛ puɔ̱ny nhial kɛ kɔn ɛŋu mi luɔth. One, ɛ puɔ̱ny nhial. Wëë nhial go̱o̱r bɛ gua̱a̱th da̱a̱n wä rial ɛ kä ca yɛ tëë ba. Wëë nhial go̱o̱r la jal jiök ɛ wëë nɛ. Ɛn mi cieŋ mi wä mi ji̱n kuɛn i̱ Jɔ̱ɔ̱n ciök 14 bɛth 2 wä bɛth 3. Cɛ wä ɛn go̱o̱r ɛ wä nhial bä wä go̱o̱r gua̱a̱th kä duël kun wä rial ɛ kä tin bia kulɛ wä te thi̱n. Mi ciɛn wä cia dee kɛn cäŋ wä. Wëë wä bi duël wä rial kä wä wa ram wä dee wä. Kanɛ ti duɔ̱ŋ kanɛ dee ci wä kɛ wut dee la kɔn yɛ ci li̱w ka̱n kulɛ lɔ kuɔny kɛ ci bɛ tëk kɛ Nigeria. Ci ca nyuɔ̱th duël ca jiö duël kɛ wä ci wä tɔk la. Ci wä tɔk ni wut duël bia dee la. La wut dee ci kɔn ni ni duël bia dee la dee wä ba la. Kɛ kɔr kɔn. Bɛ go̱r kä wä ciɛn wä thi̱n ba wä thi̱n wä thi̱n. Wä bɛ wä thi̱n jɛ dee bi ya. Ci yiëë dee dee wä wä. Ji̱thɛ ɛŋu mi lot, ɛŋu mi lot wä ji̱thɛ jɛ nhial kui̱dan kɔn i̱ kɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ ɛŋu mi lot ɛ ɣöö banɛ la na ɛ ɣöö bi nhial kɛ ɣöö bɛ gua̱a̱dan bɛ wä yalɛ. Yɛn a lot. Puɔ̱ny rɛwdɛ. Wëë nhial kɛ ɣöö banɛ ruac kɛ lɔ̱l lat. Wëë kuɔn da̱a̱n rial kɛ wa̱a̱ cä bi ba̱ny ni kɔn piny wëë banɛ te ba̱a̱. Tëë bi go̱o̱rɛ banɛ lɔ̱l lat. Cɛ jal jiök liɛp kä Jerusalem. Kä yɛ lɔ cɛ kä yiëë. I̱ yɔ wa̱a̱ yɛ cɛ kä yiëë bia lɔ wä rɛy wa̱a̱ kɛɛliw. Bia tuɔɔk kä Jerusalem, Judia, Samaria, a wä rɛy wa̱a̱ kɛɛliw. Mi raan kɔn ci ji̱th wä nhial a lat i̱ mi ben lɛ cäŋ lɔ diɛn ciɛ go̱o̱r luaak kɔ. Ciɛ na bi wec yio̱w kiɛ ram tekɛ riɛk. Tekɛ riɛk ba mi lam kɔn yio̱w mandan. Ciɛ mi belɛ ciɛ mi bi nyuɔk kui̱ ci ni. Wa ji̱ ram wec ci li̱p kɛ ɣöö bi ji̱ bɛ duc jɔk. Ci rɔ cak duc go̱l kɛ. Wëë nhial mɛ nhiam wëë gua̱a̱r na rial kä go̱o̱rɛ kiɛ ba lɔ la kam ŋuɔ̱t kɔn rɛy wa kam ŋuɔ̱t ɛ kɛn kɔn ni li̱w kiɛ kɛn ni luc jɔk. Wëë lɔ̱ŋ li̱w kɔ kɛn ji̱ ni ben. Wëë jak jɛ kɔn la rɛy kɔn wal ca la do̱r ji̱ ni ben, ca la do̱r run, ca la do̱r run la raan dɔ̱ŋ. Wëë ca nɛy jiɛn kiɛ ba bɛ li̱w kɛ wä. Ɛŋu mi go̱o̱rɛ bi la̱t kam ŋuɔ̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n? Ok. Min wëë nhial cɛ ba yɛ bi ruaacni wëë lɔ lat. Bikɛ lɔ lat lat. Kiɛ banɛ lɔ lat. Ji̱n ɛ thia̱a̱ŋ kɛ gök. Mëë ken ji̱n ni ben. Tëëkɛ kilɛth naŋ jɔk Ithɛrɛl. Kä kilɛth naŋ jɔk lɔ wa ji̱ ɣöö bi thiɛm ni diaal. Tëëkɛ gök. Gök diaal ɛ prophet kɛ thok a wa̱i̱ni. Tëëkɛ kua̱r pal kiɛ go̱o̱r pal. Ɛn go̱o̱r pal kɛ pua̱nykiɛn cɔalɛ kɛ priest. Group ɛ diɔ̱ɔ̱k yɛn tëëkɛ kua̱r. Kua̱r ɛ cɔalɛ kɛ king. Tɔ̱tɔ̱ tekɛ piny wee da̱ŋ yɛ ka̱n ki̱i̱th ni da̱ŋ kɛn kua̱th da̱ŋ jɔk tɔ̱ni. Kɛ kua̱th go̱o̱r kɛ kua̱th ma kuany thi̱n a ɣöö na kɛ ni go̱o̱r mi ji̱th mi ben. Cuɛ kua̱th da̱ŋ jɔk cuɛ mat kɛ jɛ diaal. Cɛ lɛ ram nɛ kɔn cɔl ɛmɔ. Ram ciɛ kua̱r ciɛ king. Ɛ go̱o̱r kä Muthɛ. Ɛ go̱o̱r kä David. Go̱o̱r kua̱r go̱o̱r king David. Isaiah ɛ go̱o̱r. Mi ji̱n wi̱i̱ kä ji̱ Israel diaal yɛ kɔn di kɛ luaac pa̱a̱m in ɛ go̱o̱r. Pa̱a̱m mi ji̱n wi̱i̱ Samuel ɛ go̱o̱r, pa̱a̱m in ɛ go̱o̱r. Pa̱a̱m in ɛ go̱o̱r pa̱a̱m kä ala kua̱r pa̱a̱m kä. Ti ɛ kɔn kua̱r ɛ ta̱m kiɛ go̱o̱r pa̱a̱m in luaac kɔn pa̱a̱m in kɛ kiŋ ni cɛ mɛ lɛ kɔn mi president ɛ tɔ. Kɛn gua̱th diaal mi ji̱ kɛ kulɛ ben kul biɛl kɛ diaal. Ok. Ji̱ kɛ cual jiɛ go̱o̱r da̱a̱n go̱o̱r ŋu la nyɛn mɔ. Mi kɔn kɔn go̱o̱r ŋu go̱o̱r yɛ wi̱i̱ luɔk go̱o̱r kɛ biɛŋɛ. Ŋu lɔ ji̱ kɛ go̱o̱r da̱a̱n go̱o̱r kɛ wa la la bi kɛ tuɔɔk. Bi nɛmɛ bɛ tɛn. Prophet can prophesy about something, anointing. This one will happen. Cɛ wee bi nɛmɛ tɛn, bi nɛmɛ tɛn ɛ ba, bi nɛmɛ tɛn ɛ ba. Ɛ gök. Ji̱th cua ti gök. Yɔ banɛ wä jɛ mɛ lɔ ji̱th ɛ bä ba lɛ ŋu. Ji̱th ɛ gök. Kɛ ɣöö kɔak in ŋi̱c ni wi̱i̱ kä cɛ ja̱a̱k jiök kä Jɔ̱ɔ̱n jiök kä wɛn ŋuan a wa̱a̱ nhial kä gua̱a̱r ni wä da̱a̱k. La gua̱a̱r mɛn ni wee jɛ bi̱i̱ tɔ. Cɛ jiök la bɛ yɛ dɔ̱k kä jɛ kɛɛl ni ciaŋ. Ca la ni Ɛpɛthɛth ciöök 1 kä bɛ̈th 6, Ɛpɛthɛth ciöök 1 kä bɛ̈th 6, cɛ na ka̱m lɔ̱ŋ muc kɛ jɛ. Kɛ ɣöö la ti ŋuan la ti tuɔɔk ni wal mɛn cɔal ni ɛ go̱o̱r. Ɛ bɛ rɔ tëëni ni bɛ ka̱n ni bɛ ka̱n ɛ rɛm da̱a̱k ta̱a̱ thi̱n. Kuoth cuɛ nhial cakni cu nɛmɛ tëëni cuɛ i̱ köör lɛ̈ɛ̈n rɛm la kɛnɛ wun yɛ rɛm kɛnɛ kuɔth ɛ ŋa̱cni. Wun ɛ ŋa̱c ɛ bi gök. Ciɛ ciɛ jɛ. Kɛ wun ciɛ ji̱ gök ciɛ dee ŋa̱c ɛ kuɔth thɔl ciɛ nyieen cɔal ciɛ gök ɛn Jesus. A wa gök da̱a̱k. Mɛ cɛ na wa̱a̱ ni wa bä pɛn wa̱a̱ cɛ mi ji̱n wi̱i̱ kɛ Ɛpɛthɛth, ji̱ Ɛpɛthɛth ciöök 1 bɛ̈th 6, wa bɛ̈th 6 kɛl. A wa lua̱ŋ nyɛ ka̱m kɔn kɔn in ŋot wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi ka̱n a bi go̱o̱k, bi ka̱n a bi nyiɛɛc, bi ka̱n a bi raan pal raan bi raan gɔaa, bi ka̱n a bi muɔ̱ɔ̱c na mi tëë mi thop kɛ, bi ka̱n a bi luɔ̱ɔ̱c go̱o̱k bikɛ thop moc. Cɛ mɛn bɛ gat ɛn pɛn ni thop ca̱a̱n pal ni ɛ wan. Mɛ da̱ŋ na wee dɔ̱r yɛ nɔm, ɛ nɔm na nɛ nɔm mɔni. Göök rɛydan. Kɔn in ti. Wanɛ kä puɔl in diɔ̱ɔ̱k in. Canɛ ŋa̱c ɣöö number 1 wëë nhial kɛ ɣöö bɛ gua̱n a rial, number 2 wëë gua̱n a ruany kɛ lɔla. Wëë ji̱th ɛ göök dan wanɛ pal. Ɔ kä number 3 wëë nhial kɛ ɣöö bɛ pal ɛ kui̱dan nhial gua̱n. Wëë ka̱n ji̱th ɛ dam wëë nyɛ la go̱o̱th. Duɔth yɛ kɔn, cɛ mɛn cɛ cok nɛn. Ɛn wɛ te Samuɛl thi̱n. Lɛ kɛn wä luaak Kuɔth kɛ mëë kɔn bɛ luaak Kuɔth ba den nööŋ. Yɔ ca den nööŋ ba ŋun ɛn ba kɛ bɛ nɛn. Bi riɛm tin kulɛ lo̱ny. Kö ɛn bo̱o̱th palɛ kiɛ kuäär palɛ kɛ buɔyɛ dan yɛ ka̱n ji̱th ri da̱ŋ. Ɛ ram kɛ kal na kɛ Kuoth. Go̱o̱k ram la ti kɛ tuɔɔk kɛ ti bi tuɔɔk kɛ mëë da̱ŋ Kuɔth. Bo̱o̱th palɛ ɛ ram kɛ kal na kɛ Kuoth. Mëë ka̱n ji̱th ri da̱ŋ. Mëë ka̱n ji̱th ri da̱ŋ te na rɔ göök mi ji̱n wi̱i̱ mi ji̱n li̱p ti kɛ te yɛ jɛ Israel te kɛ göök. Mi ji̱n wi̱i̱ kä ka̱n nuɔ̱ɔ̱rä mëë da̱ŋ rɔ wi̱c mëë ka̱n Kuoth ɛ ŋa̱c ɛ pɛny kɛ Kuoth ɛmɛ. Tëë göök bi la thil lɛ kɛn jɔ̱ɔ̱ŋ ba man plan näk kiɛ ŋu. Ɛ ram mɔ kɛ ben ba wa bi mi lam ni gan ŋa̱c. Ɛ ram mɔ tëë kam na bɛ Kuoth. Ɛ jɛn wä bo̱o̱th, kiɛ göök bo̱o̱th mɔ. Ji̱th mëë cɛ ben puɔ̱ny cɛ tɔ diaal mi wok. Kɛ ci bi lo̱c ni riɛmdɛ. Ca lɛ ni mi man plan kiɛ ca lɛ ni mi wä. Puɔ̱ny ben bo̱o̱th. Kɛ ci bi li̱w ni riɛmdɛ kui̱dan. Cɛ ben bo̱o̱th an. Mɛn banɛ ŋa̱c ɣöö ji̱th ɛ ɣɔ̱n nhial. Kä mɛn lɛ kɛ nhial gua̱n ni Kuoth ɛ wa palɛ ni ciaŋ ɛ kui̱dan. Ɛ jɛ ram kɛ kamdan ɛ Kuoth ɛ bo̱o̱th an. Kɛ ti ɛ kamdan ɛ Kuoth. Cɛ thil bo̱o̱th ɛ ni. Rɛy wa a cäŋ lɛl kɔn ti bo̱o̱th, bo̱o̱th mi tiɛn kiɛ cikɛ bo̱o̱th. Mɛ dee kɔn bo̱o̱th ca kɔ ba na kä New Testament ta ni ji̱th.